بسم الله الرحمن الرحيم. Баракаллаху фик. Дуьххьара ас хӀара хьехам бира, эфир йолаялале, цу хьолах лаьцна. Хьо вар-вацар ца хаьа суна, тӀаккха цу юкъахьа Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, билгалла, ер Ӏамал дика ю шуна, ер Ӏамал дика ю шуна, ер делаш аьлла, кху деношкахь деана хӀума а дац. Вай, масала, мархи баттахьа, 10 буьйсан чухьа Ӏибадат до-кх вай. МуьлхагӀа гӀолехь ду аьлла, Ӏелимнаша хьехадина иза. Ламаз дар гӀолехь ду, я Къуръан дешар гӀолехь ду, я, масалан, буьйса латтар гӀолехь ду, я зикр дар гӀолехь ду аьлла, гӀолехь дерг хьоьхуш, дуьйцуш Ӏелимнаша дийцина иза, амма вай Делан Элчано аьлларг хӀун ду, العمل فيه аьлла цо, العمل فيها, Ӏамал аьлла Делан Элчано. Ӏамал бохург цу юкъа, меллиг цу юкъа йоьдуш ю. ТӀаккха и меллиг чулацар суннат ду. И мел йолу Ӏамал цу чулацар суннат ду. Марха хуьлийла иза, ламаз хуьлийла иза, гӀолехь еш ю-кх уьш. Марха хуьлийла иза, ламаз хуьлийла иза, Къуръан хуьлийла иза, сагӀа хуьлийла иза, зикр хуьлийла иза, дуӀа хуьлийла иза. ТӀаккха и билгал йолуш йолу Ӏамалш уьш ю. ТӀаккха уьш Делан Элчанера деана ду иза. Цо къахьоьгура аьлла деана, цо кхечу хенахь ца деш долу Ӏибадат дора аьлла деана. ТӀаккха марха кхобура аьлла деана. ТӀаккха и ша мел дерг деана ду. И ша мел дерг деана ду. И цунаха бусулба сага шега, масалан, тахана, соьга 20 сахьтехь Къуръан дешало соьга, масалан, бац, саца а ца сецча. Иза кхечуьнга ца дешало иза. ТӀаккха сайна ас дукхах дешаш дерг, сайга дикох далаш дерг дан деза ас. Тахана хьайна ца лаахь, масалан, марха кхобуш цхьаволларг дийнахь марха кхабар, цхьаболчарна хала хуьлу-кх иза. ТӀаккха дийнахь марха кхаьбча, кхин хӀума а ца дало-кх цуьнга, масалан, марха кхаьбча. ТӀаккха и кхин хӀума а ца деш, марха кхобуш Ӏачулла а, шега дикох елаш йолу Ӏамал яла гӀоле ду. Масалан, исси дийнахь марха кхаба деза аьлла деана билгал далил дац. Я Делан Элчано кхаба аьлла дац. ИссалгӀа долу марха ду билгал деана, я Ӏарафат дийнахь дерг. ТӀаккха, амма кхидӀа долу деношкахь хьалхара бархӀ де дуй, масалан, с 1 по 8. Марха кхаьбна, я марха кхаба деза аьлла Делан Элчано аьлла меттиг бац. ТӀаккха, амма хьоьга, масалан, марха а кхабало хьоьга, оцу марханца Къуръан дешало хьоьга, Къуръанца ламаз дало хьоьга, хьоьга мел дерш цхьаьний далаш далахь, амма, алхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу. Цундела хӀора бусулба саг, масалан, цхьавега сагӀа доккхуш, самукъа долуш хуьлу-кх, ка йолуш хуьлу цу тӀехь. ТӀаккха аьтту болуш хила иза дан. ТӀаккха цуьнга, масалан, ахь тахана ваха а гӀой марха кхаба аьлча, я ахь цуьнга ваха а гӀой, я Къуръан деша аьлча, цунна хала хир ду иза, цуьнга далар дац. Цундела хӀораммо а шега, كل ميسر لما خلق له аьлла-кх Делан Элчано. ХӀораммо а шега дика далаш дерг дан деза аьлла. Дала цхьаболчарна цхьацца Ӏамал атта йина, цхьацца болх атта бина. И цо шена атта бина болу болх бан безаш ву хӀора бусулба сага, шена дагана аттох дерг дуй, шена дукхох дезаш дерг, шена хазох хеташ дерг, но Ӏамал чохь хила везаш ву-кх иза. Иза суннате юкъе вала, я АллахӀан муьтӀахь хила, я АллахӀа цуьнгара къобалдайта, иза оцу Ӏамал юкъахь хила везаш ву иза. Ӏамал юкъахь иза мел ву, иза цо и суннат кхочушдина ду, Делан Элчано хьахдина долу. Валлаху аӀлам. Оха деношкахьа Ӏибадат деш волу саг вуй, иза Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, джихад ял гӀоле ду аьлла цо. ЦаӀ доцург аьлла. ЦаӀ иза дезогӀ ду бохург ду иза. ЦаӀ дезогӀ ду, иза муьлха дерг ду иза. И цо масала вай хьалха хьахдачу хенахь, дуьххьара хьахдачу хенахь элира-кх и масала, иза уггар лекхара Ӏибадат долу дела. ذروة سنام الإسلام الجهاد аьлла-кх Делан Элчано. Горб юй, вершина горба аьлла-кх цо. Или вершина ислама — это джихад на пути Аллаха. ТӀаккха джихад, если вершина иза хилча, иза юй бусулбачу наха хууш а хилча, Делан Элчано цуьнца масал далийна. Цул а дезогӀ ду оха 10 дийнахь дина долу Ӏибадат Далла гергахь. ТӀаккха и цаӀ доцург аьлла цо. И цаӀ дезогӀ ду бохург ду иза, оха деношкахь чул а дезогӀ ду иза, муьлха дерг ду иза ара а ваьлла. Иза ара а ваьлла, шен са а, шен даьхни а дӀаделларг ву иза. Валлаху аӀлам. Иза исслогӀа долу де ду, Ӏарафа де ду иза. ИсслогӀа долу де иза, иза цхьа де ду цигахь деанарг. Хьадискахь деанарг цхьа де ду. ТӀаккха важа Мухьаррамехь деанарг ши де ду. Цигахь иштта хьадис ду, кхузахь иштта хьадис ду. ТӀаккха и къиношна геч хир ду, дӀадахана долу, тӀедогӀуш долу шарахь а къиношна геч хир ду аьлла долу. И мархан де, иза хьаьж гӀурба де дуй, гӀурбанал хьалхара де ду-кх иза. ГӀурба 10 Зулхьиджа ду, иза 9 Зулхьиджа, марха суннат долуш долу, и дез марха, иза 9 Зулхьиджа кхобуш долу марха ду. Валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Ша Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хьадискахь хьахийна денош ду, ТӀаккха Ӏелимнаха олучу хенахь буьйсанаш, денош вай хӀинца ма-аллара, буьйсанаш, езогӀа ерш, еза буьйсанаш мархи баттахь ю. Деза денош окху деношкахь ду. ТӀаккха хьахдинарш айям аьлла хьахдина ду. Айям. ТӀаккха айяма, ди ду-кх иза. ТӀаккха фаджр, Ӏуьйра ламаза хан тӀера дуьйна дӀа мергаш ламаза хан тӀе кхаччалц. И ша хьахийна йолу хан иза ю, хӀунда аьлча хьо Ӏарафат дийнахь хьо хьаьжча а, цу дийнахь йолуш йолу Ӏамал, дийнахь йолуш йолу Ӏамал ю иза. Дийнахь йолуш. Хьаж дечу хенахь аслунгахь дукхах йолуш йолу Ӏамалш дийнахь ю, буьйсанна яц уьш. Ткъа цундела цунах тардеш АллахӀ Дала и денош ду даздинарш. Оцу хьаьжжа Ӏамал царний дуста а дуьсуш, денош ду даздинарш. Цундела ша, Аллаху аӀлам, и кхечанахь чулла а окху буьйсанашка йина йолу Ӏамал езо хир ю аьлча, Аллаху аӀлам, хила мега. Амма билггал далил дега иза денош ду. Денош дезагӀа ду аьлла, Ӏелимнаха хьахдо иза, хӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь хьахдинарг ди ду, буьйса яц. Валлаху аӀлам. Баракаллаху фик, ахсаналлаху илайк. ГӀурбанна дакъа, гӀурбан дакъа хоьтту, ворхӀ сагал дукхах хила йиш юй гӀурбан дакъа юкъахь, бежан дуьйш хилча. ГӀурбан дакъан юкъахьа Делан Элчанера деанарг, доккха, йоккха акхаро юьйш хилча, йоккха акхаро юьйш хилча, ворхӀ саго дакъа лаца йиш ю аьлла, цо жима акхаро юьйчу хенахьа, цхьана саго цхьана тӀера цхьаъ бен бен йиш яц. УьстагӀа, масалан, уьстагӀа, цхьаммо цхьаъ буьйш бу, цхьана доьзал тӀе цхьаъ буьйш бу. Цу юкъахь дакъа дац. Эмкаллий, гомашший, бежанний, яккхий акхаро юй, царна юкъахьа ворхӀ саго дакъа лаца йиш ю. ВорхӀ саго цхьаьна, шиммо лаца йиш ю, цхьаммо лаца йиш ю. То есть цхьаммо де йиш ю бежан, шен аьттоне хьаьжжина. Тахана цхьаболчарна моьтту ворхӀ цу юкъе ваха везаш ву, там миллионер ворхӀалгӀа дакъан юкъа ву тахана. Миллионеро 10 бежан де йиш ю. 20 бежан де йиш ю, шен хьоле хьаьжжина дуй, ша сагӀа даккхар цунна гӀурба дуй, цо шен тароне хьаьжжина гӀурба дан йиш йолуш ву иза. ТӀаккха, масалан, цо ша бежан дийр дикох ду. Шен хьоле хьаьжжина, шен тароне хьаьжжина. ТӀаккха уггар дукха а бежан юкъе, дакъан юкъе баха йиш йолуш берш ворхӀ саг ву. ВорхӀанел дукха ваха йиш яц. Шиъ а ваха йиш ю, шиммо юкъах бежан де йиш ю, кхаамо, виамо, пхиамо, ялхамо де йиш ю, амма ворхӀал дукха хила йиш яц иза. Валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Ша и мас дӀаяккхар хаттар ду. Мас дӀаяккхар, масалан, мар дӀаяккхар, кху деношкахьа, иза хьанна мегаш дац иза. Ша и маса, мара а Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Муслим чу хьахдина ду иза. Иза, и ша непосредственно гӀурба дан гӀерташ волу саг вуй, хӀусамда вуй, цунна хьокъехь хьакхалаш ду иза. Цунна хьокъехь ду иза. Цхьаболчара ваджиб ду аьлла, имам Ахьмадан мазхабехь ваджиб ду иза, дӀаяккха мегаш дац, хьарам ду иза. Имам ШафиӀи мазхабехь суннат ду иза. Суннат ду иза, дӀаяккхича дика дац иза, но къа хир дац аьлла цара дӀаяккхахьа. Амма Абу Хьанифа мазхабехь, Малики мазхабехь а, вообще мегаш ду иза. Ткъа цунаха ша Ӏелимашна юкъахь мелла къовсам болуш хӀума ду иза, амма Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадискахь билггал хьахдина ду иза. Билггал хьахдина ду, ша гӀурба дан гӀерташ волу саг, ша и Зулхьиджа тӀебеанчу дуьйна дахь, шена и Зулхьиджат беттаза гинчу дуьйна дахьа, шен мара дӀа ма йоккхийла цо, мас дӀа ма йоккхийла цо аьлла Делан Элчан деана билггал хьадис ду. Цундела иза дӀаяккха мегаш дац, герга дерг иза дӀаяккха ца магар ду. Иза хьарам хилар ду дӀаяккха. ТӀаккха иза дӀа ца йоккхуш, и дӀа ца яккха, хьанна ца мега иза дӀаяккха. Иза ша и гӀурба деш волу саг вуй, хӀусамда, цунна ца мега и дӀаяккха. Зудчунна а дӀаяккха мега, берашна а дӀаяккха мега, денанна а дӀаяккха, любойчунна дӀаяккха мега, и непосредственно гӀурба деш волу хӀусамда вуй, и гӀурба дан гӀерташ волу сага, цо дӀайоккхуш яц иза. И ворхӀанний юкъе догӀуш ду иза. Оцу ворхӀанний хьакхалаш ду иза, гӀурба дан гӀерташ волу саг вуй, ша гӀурбан дакъан юкъе вахана волу саг вуй, цу сагана хьакхалаш ду-кх иза. Ша гӀурба даллалца дӀа ца йоккху цо иза. ГӀурба даллалца, урс хьакхалца дӀа ца йоккху цо, урс хьаькхначул тӀаьхьа мара а мас дӀаяккха йиш йолуш ву иза. Валлаху аӀлам. Ва фика баракаллах. Дела, иза цӀерш цо муха вай тахана тиркича, ният, Ӏамал, тӀаккха алар, цо юкъе дийцам дуьйцу вай, амма цига коьртаг хӀун ду хаа дезаш ду хьуна. Коьртаг хӀун ду, тахана гӀурба дан лууш волу сага, цунна цхьа шеко яц ният хила деза. Ният доцуш цхьа Ӏамал хуьлуш яц. Иннамал аӀмалу бинният. ТӀаккха ниятца бен Ӏамал хуьлуш яц, Ӏамалах бекхам а ниятаца бен хуьлуш бац аьлла Делан Элчано. Цхьаъ иза ду. ШолгӀа Ӏамал ю. То есть цо иза дан дезаш ду. Цо и деш ца хилча, цунах цхьа пайда хир бац. ТӀаккха иза алар хӀун ду цигахь дерг? Алара иза, масалан, бисмилла даккхар ду. Я ша иза буьйш бацахьа векал вар ду. Векал вар ду. ТӀаккха иза цхьаммо оцунах церан, оцу Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадеана долу хӀуманаш тӀера иштта хьаяздина, цхьа упорядочить дина хӀуманаш ду уьш Ӏеламнаха. Амма цхьа шеко яц, хӀора Ӏамална, вай ма хаара, хӀора Ӏамална ният деза, тӀаккха шен цхьацца бехкамаш хуьлу цунна, бехкамашах, масалан, ала дезаш стаг хуьлу, дан дезаш стаг хуьлу, масалан. ТӀаккха ша и акхарош хьокъехь ма буй шен бехкамаш. То есть массо а меттехь шен бехкамаш хуьлуш бу, хӀора Ӏибадат тӀехь иза хуьлуш ду. И цундела ният хила деза. ТӀаккха шен бехкам хила беза ша буьйш балахь. Ша буьйш хенахь бисмилла доккхий, Аллаху акбар олу цо, я, масалан, цхьаъ векал веш валахь, шена тӀера векал во цо, иза дӀакхачор долуша, шен цӀе а яьккхина, шена тӀера урс хьокхур долуша. ТӀаккха и цхьа шеко йоцуша, ша деш цо иза хилахьа, тӀаккха цо ша и Ӏамал а еш ю цо, валлаху аӀлам. Делахь, бехказло, цхьа бехкам болуш хӀума дац цигахь деана, суна хууша, цо цхьа цӀе яккха еза, масалан, هذا عن أهل بيتي, масалан, عن كذا وكذا аьлла, масалан, цӀе а яьккхина, цо иза ала деза аьлла, Аллаху аӀлам. Суна хууш цигахь цхьа билггал хьадис, аят я, масалан, далил хууш хӀума дац. Иза олу иза цхьацца, Ӏеламнаха хьахдо иза нията цхьа чӀагӀдеш, даг чохь долуш долу ният чӀагӀдеш, аьлча дика ду олий. Но иза хьенан хьокъехь ду, иза шена хьокъехь доцуша, иза нехан хьокъехь дечу хенахь хьахош ду иза. Нехан хьокъехь хьахочу хенахь, масалан, яра фулан, бисмилла, Аллаху акбар, عن كذا وكذا аьлла. عن, я хьайнехкан, хьайнехки тӀера ду олий, урс хьокъехь. Иза хьо кхечунна тӀера хьокхуш хилча ду. Я ахь кхечун меттана хьо векал волуша ахьа, и гӀурба деш хилча, иштта меттехьа цӀе яккха еза, хӀунда аьлча билгалдан дезаш ду, тӀаккха хьан нията керладала дезаш ду, иза нехан цӀарах дуй, я, масалан, нехан кхечу хьайнехкан тӀера хьокхуш урс дуй, я аьлла билгалдан деза цигахь, валлаху аӀлам. Хьажалахь, Ӏеламнехан барт хила долу хӀума, иза хӀун ду, и, масалан, урс хьокхуш йолу акхаро юй, иза шен бараме хьалакхаьчна хила еза аьлла. Шен бараме хьалакхаьчна хила еза аьлла. ТӀаккха и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и хьалакхача еза йолу акхаро йийна волу сагана ахь декхнарг сагӀа ду хьуна аьлла, сагӀа ду хьуна аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина цуьнга. Ша и хьайнехк йийнера ша, оццул хан йолуш яра иза, кхача еза яра иза аьлча, тӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина, иза сагӀа хир ду аьлла. НаӀам, ша уьстагӀ балахьа, уьстагӀ хьокъехьа Ӏеламнаха хьахийнарг хӀун ду, иза ах шо кхаьчна хила беза аьлла ду. ЖазаӀа хила еза иза, иза ялх бутт кхоччуш хила безаш бу цунна. Вай ялх бутт буй, вай ялх бутт. И хӀун бохург ду, масалан, хӀинца вай солнечный календарь йоцуша, лунный календарь царна ялх бутт кхаьчна хила безаш ю иза. ТӀаккха газа елахьа и шо кхаьчна хила езаш ю. Газа елахь и шо кхаьчна хила езаш ю. Иза церан бехкамаш бу. ТӀаккха, масалан, бежнах иза елахьа, бежнах ши шо кхаьчна хила езаш, шинара хила езаш ю, ши шо кхаьчна. Ши шо кхаьчна ца хилча, иза кхочуш яц. ТӀаккха эмкал елахьа, эмкал пхи шо кхаьчна хила езаш ю. Пхи шо кхаьчна ца хилча, иза а лоруш яц, я хилахьа сагӀа хир ду-кх иза. ТӀаккха и лоруш йолу хан а вай ма-аллара, иза вай календарь царна хила езаш ю иза. ТӀаккха иза цара йийна йолу, масалан, и цара еана йолу уьстагӀий, цара деана долу уьстагӀий уьш январский далехь тахана, 20 июнь ду, иза январский хилча, иза ялх бутт кхочуш, ца кхочуш хир ду-кх иза. ТӀаккха иза талла дезаш ду, уьш, масалан, хӀинца кхин а цхьа ворхӀ-бархӀ де ма дуй дисина. ВорхӀ-бархӀ де ду, ткъа июнь дӀабаьлла хир бу. Ткъа уьш январский мел хуьлу, уьш, Аллаху аӀлам, ялх шо, ялх бутт хьалакхочуш хир бу уьш, хьалабузуш хир бу уьш. Цундела уьш, тӀаккха вай беттанаш цхьа де доцург ма дай, и солнечный календарь тӀехь чул а. Цундела, Аллаху аӀлам, уьш царах кхочуш хир ду аьлла хета, и уьстагӀий билггал хьажа веза цигахьа, ткъа хьаьжча гӀоле хир ду иза муха дийча. ХӀунда аьлча и ах шо кхочуш хила деза. Цхьа де далахь, ши де далахь, кхо де далахь, и кхочуш ца хилахьа, цунах гӀурба кхочуш хир дац, цунах сагӀа хир ду, валлаху аӀлам. Иза бух болуш дац, иза Делан Элчан заманехь цхьа Ӏуза хилла ду, и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьуна мегаш ду хьуна иза, кхечарна мегар дац хьуна иза аьлла цуьнга. Хьуна мегар ду хьуна, кхечарна мегар дац хьуна. Цунах иза исключение хилла, вукхо шен, иштта газа яра шен инзаре йоккха йолуш, онда а йолуш. Шо кхаьчча, ах шо кхаьчча санна онда а йолуш, газа яра шен аьлла, иза кхаьчна ца хилла. ТӀаккха Делан Элчано цунна магийна иза, Хьо воцчун кхечун мегар дац хьуна аьлла, билгалдина цо. Цундела и цунна хан хьалакхаьчча яцахь, иза мел чӀогӀа онда балахь, иза 100 кийла балахь а, иза цунна хан хьалакхаьчча ца хилча, иза бехкам бу, цу кхачам хир бац, цунах сагӀа хир ду, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Ӏелимнаха цу хьокъехь хӀун хьахдина, масалан, тахана, мас ма яккха, мӀар ма яккха аьлла вайга хилча оха баттахьа. ТӀаккха иза, масалан, хьо луьйчу хенахь, вижинчу хенахь, вогӀучу хенахь, цхьа беро озий мас еккхича, иза цу юкъе догӀуш дац олу цара, ахь специально ца еккхичхьана. Специально вырывать яра, цу юкъе догӀур ду олу цара, масалан, ахь маж хьа а луьйча, вырывать еш ву-кх, масалан, цхьаболчу привычка ю-кх иза. Я, масалан, коьртара мас ийза йо ахь Ӏеха, масалан, хьаяллалц. Иштта ахь нарочно лелош хилча, тӀаккха цу юкъе гӀур ду иза, Аллаху аӀлам. Амма ахь цхьа луьйчу, вижина Ӏилла, цхьа ца ховш еккхинарг, я хьашт долуш, масалан, мезий дина, я, масалан, марш кӀелахь цхьа лазар дина, я цхьа раздражение хилла. То есть бахьана долуш, я дукха хьашт долуш, иза еккхинехь цхьа а галдаьлла цигахь хӀума а дац, цу тӀе дужуш цхьа а гӀуда а дац, иза вай ма-алларе, Ӏелимнахана юкъахь къовсам болуш хӀума ду иза, ваджиб ду, я суннат ду, я мегаш ду аьлла, вай ма хьахдаре, валлаху аӀлам. Хьо хӀусамда валахь, иза хьан куьг кӀелахь Ӏаш елахь, хьан нана, хьан куьг кӀелахь Ӏаш елахь, цхьа гӀурба шуна тӀехь дац. Цунна шен доьзал болуш, ша Ӏаш йолуш, ша юьстах Ӏаш йолуш, иза хилча, тӀаккха цо ша шена тӀера гӀурба дан дезаш шега далахь. Амма хьоьца иза Ӏаш елахь, хьан куьг кӀелахь Ӏаш елахь, хьан попечение эр ду-кх вай, хьан куьг кӀелахь иза Ӏаш елахь, тӀаккха цунна тӀехь гӀурба дац, хьо хьайн доьзал тӀера беш ма буй и гӀурба. И цу юкъе йогӀуш ю, да а ю, нана а ю, бераш ду, хӀусамнана а ю, меллиг цу юкъе, хьан куьг кӀелахь верг хӀусамда вуй, оцу хӀусамдасса цхьа уьстагӀ буьйш бу, цхьа гӀурба деш ду, я цхьа дакъа лоцуш ду. Амма уьш шаьш балахь, шайн аьтту а болуш, шаьш юьстах бевлла Ӏаш болуша, ахь кхобуш бацахь уьш, церан уже шаьш гӀурба дийр ду. Иза доцца аьлча, ахь кхобуш верг вуй, хьо цхьа гӀурба дичхьана, хьан куьг кӀелахь верг ахь кхобуш лоруш ву. ТӀаккха хьо цхьа гӀурба дичхьана волуш ву, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Ӏакъикъатий, гӀурбий цхьаьна дан мегий? Ӏакъикъатий, гӀурбий цхьана уьстагӀ чохь вовшах кхеташ дац. Цхьана уьстагӀ чохь вовшах кхеташ дац. Я цхьана бежан чохь а вовшах кхеташ дац. Герга дерг Ӏелимнаха Ӏакъикъат дуй, бежан юкъе догӀуьйтуш дац. Ахь Ӏакъикъатан цхьа бежан Ӏеха дуьхьа дуй ахь, но дакъа ца лоцу ахь Ӏакъикъатан. Масалан, тхан ворхӀ дакъа ду бежан юкъахь. Цу юкъахь гӀурбий, Ӏакъикъатий хуьлуш дац, хӀунда аьлча Ӏакъикъата цӀий Ӏандар ду, беран тӀера цӀий Ӏандар ду. Беранна, Дала хьайна бер даларна шукр деш, цунна тӀера цӀий Ӏандар ду. ТӀаккха хьо декъе вахча цунна тӀера цӀий Ӏандар ца хуьлу хьан. Цундела герга дерг ша и гӀурба, масалан, ахь гӀурбан цхьа уьстагӀ буьй ахь, Ӏакъикъатан кхин цхьа уьстагӀ оьцу-кх ахь. Иза дан деза ахь, хьо Ӏакъикъатан хьуна тӀехь уьстагӀ балахь. То есть окхунна царний чучча бахийта йиш яц хьан иза. Я, масалан, цхьа уьстагӀ Ӏакъикъата, гӀурба ший цхьаьна дӀалерина, иза а дан йиш яц вай. Цундела иза ши отдельно кхин Ӏибадат ду иза, и цу Ӏибадатана билггала ша уьстагӀ бе безаш бу, я кхин цӀий Ӏано дезаш ду цу хьокъехь. Яра ахьа, яра уже ши Ӏибадат ду, гӀурбан Ӏибадата, иза уже ша кхин цӀий Ӏандар ду. Валлаху таӀала аӀла ва аӀлам. Баракаллаху фик. Масалан, дас ши кӀенташ тӀера чу а лоцуш, гӀурба дан йиш юй аьлла хаттар ду-кх. ТӀаккха гӀурба, масалан, тахана да ву, дегахь бежан ду, цунна шен дакъа а ду, кхин ялх дакъа юкъе лаца меттиг ю цунна. ТӀаккха цо цаьргара ахча хьаэцна дойла цо иза, я шегара Делан дуьхьа дойла цо иза, царна гӀо деш, масалан, царна накъосталла деш, я уьш юкъе лаца нийят долуш. Цо иза хьаэцна, цӀий а тоьхна, хӀора дакъана цӀий а тоьхна, яра Ӏусманан ду, яра Яхьсанан ду, яра Русланан ду, аьлла цӀий а тоьхна, цо и дакъош дӀасадекъна, цо цаьргара ахча хьаоьцахь, ца оьцахь, тӀаккха цара иза къобал дина, иза хьал хуьлий, тӀаккха цо царна тӀера долу иза, хӀунда аьлча и гӀурба тахана векал вича, масалан, я цхьаммо хьуна совгӀатан ло-кх гӀурбан дакъа. СовгӀатанна, масалан, хӀинца хьан доттагӀчо бежан оьцу, масалан, шас шений хьуний тӀера гӀурба до хьуна олу-кх цо, масалан, ахь цунна пурба ло, ас пурба делли хьуна аьлла. ТӀаккха хьуна тӀера долу иза. ТӀаккха хьуна тӀера долу, совгӀат делла санна хуьлу хьуна иза. ТӀаккха иза цхьа галдаьлла хӀума дац цигахь. Цундела дан бакъо ю иза, иза шен ниятина цо эццехьа, вукхара, масалан, вуш реза хуьлахьа, цара иза векал гӀоттавахьа, иза реза а хилла цара къобал дахьа, церан иза гӀурба санна лорар ду. Амма царна юкъе цхьаннел ца лаьа-кх, масалан, иштта дан. Я, масалан, хӀан-хӀа, илла-билла, ахча дала лаьа шена олу-кх цо, шена а лаьа дакъа лаца олий, шен дена ахча дӀало цо оцу декъанах. ТӀаккха иза гуттаре а дика хир ду. Амма бакъо юй аьлча, бакъо ю, иза совгӀат санна хир ду. цунна тӀера гӀурба а хир ду, валлаху аӀлам. ГӀурба кхечу меттехь векал вина дайта йиш юй боху, я, масалан, ша волччохь дича гӀоле ду иза. ГӀурба ша аслунгахьа шен пачхьалкхехь деш ду, шен шахьарехь деш ду, шен нахана юкъахь деш ду, шен доьзал юкъахь деш ду. Иза асл ю. Иза бух бу цунна, то есть ша аслунгахь иштта деш ду иза. И вай ма хаари, цу жижигах хӀун дича бакъ ду аьлла, Ӏеламнаха хьеха ма диний, иза кхоалгӀа долу дакъа шена дуьтур ду цо шен доьзалан, кхоалгӀа долу дакъа нах чу кхайкхина доуьйтур ду цо, кхоалгӀа долу дакъа сагӀина лур ду цо, гӀоле дерг ду-кх иза Ӏеламнаха хьехина дерг. Амма мел дерг шена чу дита йиш йолуш ву иза, мел дерг дӀасадекъа йиш йолуш ву иза, мел дерг нах кхайкха йиш йолуш ву иза. Иза паргӀат ду иза. И ша, и гӀурба нахана юкъахь, мискачарна гӀо дан, нахана юкъахьа, масалан, Ӏийдан чам кхетийта, и Ӏийд долчу хенахь жижиг хилийта, юам хилийта, иштта Дала хӀоттийна суннат ду иза. ТӀаккха, масалан, иза кхечанхьа дӀадахьийтар гӀоле ду, я шен шахьарехь дича гӀоле ду аьлла, иза хьоле хьаьжжина хир ду. Цхьайолу меттехь, цхьайолу шахьаршкахьа, я цхьайолу пачхьалкхашкахьа и бен аьтту боцуш меттигаш ю, масалан, урс хьакха ца мегаш, масалан, меттигаш ю Европехь санна. ТӀаккха цхьайолу меттигашкахьа къен нах боцуш меттиг ю. ТӀаккха хьашт доцуш меттиг ю. ТӀаккха иштта меттехьа, масалан, хилча, иза дӀадахьийтар гӀоле хир ду иза. ТӀаккха тахана илла-билла шорта меттигаш ю тахана, наха мацалла балла, я хӀума а йоцуш, я чубуьркина болуш, я, масалан, цхьана лагерехь, палаточный городокехь болуш, масалан, гӀишлош йоьхна, гӀишло йоцуш бисина. Дукха-дукха тахана хьолаш бусулбачу нахехь, илла-билла, бусулбачу нахана юкъахь и къелла чӀогӀа ю-кх тахана. Иштта меттехьа шен хьашт дацахьа, цо дӀадахьийтича гӀоле хир ду аьлла хета, векал хӀоттийна, и урс хьокхуш волу саг векал хӀоттийна, я организаци векал хӀоттийна, цо шен царна ахча дӀадахьийтичхьана, иза гӀоле хир ду аьлла хета. Амма цхьайолу меттигашкахь, я, масалан, дукхайолу меттигашкахьа, и хьашта, ша долуш волчу меттехь, я шен доьзална хьашт далехьа, Аллаху аӀлам, цунна хьолехьа, ша волччохьа дийча гӀоле хир ду, хӀунда аьлча и ша атмосфера юй, и Ӏийдан, и цунна чам кхетийта, цунна берийн чам кхетийта, царна гойта, иза ду и суннат. Ара а ваьлла, ша урс хьакхар суннат ду. И цундела иза цхьа шеко яц, гӀоле хир ду иштта хьолехь. Цундела хьоле хьаьжжина хир ду-кх цигахь. ХӀораммо шен хьал дуста деза, шен хьоле хьажа веза. ТӀаккха цхьайолу меттигашкахь дӀадахьийтича гӀоле хир ю, цхьайолчу меттигахьа ша волччохь дича гӀоле хир ду, валлаху аӀлам. 10 уьстагӀ бен мега, 100 уьстагӀ бен мега. ХӀораммо а, ас хьалха дуьххьара хаттар лучу хенахь элира иза, хӀора саго шен тароне хьаьжжина дан йиш йолуш ду гӀурба. ХӀора саго шен тароне хьаьжжина дан йиш йолуш ду гӀурба. Делан Элчано ша хьаждечу хенахьа 100 эмкал ялийна шеца. 100 эмкал ялийна. Цо царна юкъераш 70 эмкалан ша урс хьаькхна цо, тӀаьхьа йисинчарна Ӏелиг урс хьакхийтина цо. ТӀаккха иза шен тароне хьаьжжина, бусулба сага шен тароне, массаьрна а моьтту тахана, мела чӀогӀа иза вехаш валахь, иза миллионашкахьа машен хоьхкуш лелаш валахьа, цо цхьа уьстагӀ бен беза моьтту массаьрна. Цундела бусулба сага шен тароне хьаьжжина сагӀа даккха дезаш ву. ТӀаккха тахана, масалан, къе верг ву, я, масалан, дукхах болу бусулбачу нехан хьал ду, царна кӀеззиг, царна уггар кӀеззиг тӀаьхьа дерг уьстагӀ бу-кх, масалан. ТӀаккха и, масалан, цара елла гӀоле, цара елла дуккха а гӀоле, цара елла, уьш мел верг кхаббал тахана таро йолуш нах хуьлу, цара и уьстагӀ бийча, иза царна гергахь, царна шайна ду-кх иза. Царна шайна ду иза, царна гергахь кӀезиг ду-кх иза. Цундела цара шайн тароне хьаьжжина уьстагӀ бен йиш ю, 100 уьстагӀ бен йиш ю, 1000 уьстагӀ бен йиш ю, шен тароне хьаьжжина тахана сагӀа даккха йиш йолуш ву бусулба сага, цхьана уьстагӀ тӀехь ограничиваться дан дезаш вац, валлаху аӀлам. Дала мегаш ду, цхьа а галдаьлла хӀума дац. ТӀаккха собар дан йиш ю цу деношка, ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Собар дина, цу деза денош тӀе кхаччалц собар дина, цу деношкахь сагӀа лур долуш собар дан мегаш дуй аьлла. Иштта хаттар ду кхара со хьакхетарехь. ТӀаккха цу тӀехь цхьа а галдаьлла хӀума дац. Иза собар дан йиш йолуш ду, деза денош тӀе кхаччалц собар дан йиш йолуш ду, но фарз закат цунна тӀехь далехьа, тӀаккха собар дан йиш яц. Фарз закат тӀехь тетта йиш йолуш дац. Цунаха цо шена тӀехьа фарз далехь, и фарз кхочушдан деза, фарз доцуш суннат сагӀа далехь цо дала лууш верг, тӀаккха цхьа а галдаьлла хӀума дац, иза дан йиш йолуш ду. ТӀаккха цо собар дина, оцу денош юкъахьа дезох хир долу дела, Аллахьан гергох хир долу дела иза, цу денош юкъе собар дина дала йиш йолуш ду сагӀа, валлаху аӀлам. ЦӀера Ӏедало белла болу уьстагӀ бен мегар буй аьлча, хьуна уьстагӀ цхьаммо беллехь, иза хьаа беллехьа, иза гӀурбан мегаш балехь, ша шарӀанехь иза гӀурбан мегаш балехьа, иза бен йиш йолуш бу. Иза хьан а белла хилча, хьуна керсто беллехь, бусулбо беллехь, башхалла яц, иза хьан уьстагӀ иза балехь, иза чу лакха бацахь, цомгуш бацахь, бакъбелла бацахь, маӀа кагъелла бацахь, меже йоцуш бацахь, иза бен йиш йолуш бу. Шен хан-зама, шен ах шо тӀекхаьчча а балехь, иза бен йиш йолуш бу, цу тӀехь цхьа а галдаьлла хӀума дац. «لا تزر وازرة وزر أخرى», аьлла Дала, цхьаммо дина долу къа кхечунна тӀе ма тетта аьлла. Цундела цара хьуна иза белла балехь, иза хьайн луъург цунах дан йиш йолуш ву-кх, والله أعلم. ТӀаккха муьлхха а вайн ма-хаъара езина йолу зама ю, муьлхха езина йолу зама, езина йолу меттехь Дала, масалан, цигахь цхьа Ӏамал езо ю шуна, цигахь бина болу болх боккхох бу шуна, яра зама ларъяр дезох ду шуна аьлла, хан хилча оцу заманаш чохь, оцу меттигаш чохь Ӏелимашна хьахдо, иза езо хилча цу чохь дина долу къа дезох ду олу цара. Масалан, Масжидул Хьарам чохь йина йолу Ӏамал 100 эзарза езох ю кхечанхьа йинчул а. ТӀаккха цу чохь дина долу къа иштта дезох ду олу Ӏелимашнаха кхечанхьа динчул а. Ткъа цунаха иза хьакхечу хьекъало хьакхетош хӀума ду иза. Цунаха бусулба сага ларвала везаш ву иштта деношкахьа къа латтар. ТӀаккха и къа латича, иза Аллахьан уггар дукха езаш йолу зама ю, масалан, хьайна, даже ахь хьо хьаьжча а хьайна тӀе, масал далича а, хьайна уггар дукха дезаш долу хӀуманна тӀе цхьа саг тӀекхевдича, масалан, цунна муха хир дара? Иштта хьуна иза мел везар вацара. Иштта Аллахьа ша уггар езина йолу ханна, тахана уггар хаза езина йолу хан оцу чохь хьоьга Ӏамал е бохуш хилча, цу чохь и Ӏамал оццул еза ю хьуна бохуш хьоьга дуьйцуш Аллахь волуша, хьо ваха а вуьди, къа латто ахь цу хьокъехь, тӀаккха хьан хьал цхьа шеко яц Аллахьан гергахьа. Кхузахьа аьлла-кх цу хьадискахь, «أحب إلى الله», аьлла-кх цо, Аллахьан уггар дукха еза аьлла. Ткъа цунна противоположный дерг хӀун ду? Аллахьан уггар дукха ца дезаш дерг хир ду иза. Аллахьан уггар дукха ца везаш верг хир ву иза. Цу деношкахь къа латош волу сага, والله أعلم.